ajarkanlah sanak saudara agar mendirikan salat, luas rizki badan selamat, bahagia di dunia sampai akhirat. Allahumma barik lana Alhamdulillahil wahidil ahad al-fardis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihil amjad, amma ba'd. Pertama-tama yang kami muliakan dan kami hormati lagi kita cintai Bapak DKM Masjid Al-Mustofa Bantar Jati Kaum, Bapak Ustadz Kusnadi. Di sini juga yaitu tadi pembawa acaranya yaitu Al-Ustadz Taufik Bahari, dan juga di sini ada banyak sekali Bapak RT, Bapak RW, para bapak-bapak, para sesepuh, dan juga para anak muda, dan di sini juga ada ibu-ibu, hadirin hadirat, yang mana apabila Ustadz sebutkan satu persatu saking banyaknya, insya Allah semua dapat berkah di bulan Rajab, dapat berkah di bulan Sya'ban, disampaikan ke bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal. Hadirin hadirat anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Ya kira-kira nganggo bahasa Indonesia apa bahasa Sundanya? Oh, bilingual ya nya. Jadi aya Sunda, jadi aya bahasa Inggris. Oh, aya deui. Ya. Ladies and gentlemen. Ya, jadi wah seur bahasa di dia. Kira-kira anu tiasa dimengerti we nya. Ya, ieu urang kebenaran di bulan naon ya? Di bulan Rajab. Rajab ieu terdiri atas 3 huruf. Huruf naon tah? Nu pertama huruf Ra, kedua huruf Jim, katilu huruf Ba. Ra teh artina naon? Cek Sultanul Aulia wa Gudwatul Asfiya Gudbur Rabbani wal Haikan Nurani Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu sirrahul aziz, di dalam kitab Gunyah di juz pertama di akhir-akhir kitab beliau menjelaskan bahwasannya ra daripada bulan Rajab adalah rahmatullah, kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Adapun jim daripada bulan Rajab adalah judullah, kedermawanan Allah Subhanahu wa taala. Adapun huruf ba di dalam huruf Rajab adalah birrullah, kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi di awal bulan sampai ke akhir bulan eta rahmat Allah Subhanahu wa taala dicurahkan ke umat manusia. Anu namina kedermawanan Allah Subhanahu wa taala ditampakkan ku Gusti Allah ke umat manusia. Anu namina kebaikan Allah Subhanahu wa taala ditebarkan di alam dunia. Makana tong aneh lamun di bulan Rajab teh anu namina curah hujan seur apa sakedik kira-kira? Seur hujan wae nya. Nah, karena rahmat Allah Subhanahu wa taala ia dicurahkan ku Allah Subhanahu wa taala di bulan Rajab. Komodo ieu urang sanes di bulan Rajab hungkul ayeuna teh dinten naon ya? Dinten Kamis, malam naon ayeuna? Malam Jumat. Luar biasa. Kemuliaan di atas kemuliaan. Kunaon? Saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat dari sahabat Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khamsul layalin la yuraddu fihinna ad-du'a
Saur Kanjeng Nabi aya 5 peting, 5 malam, yang mana di 5 malam tersebut tidak akan ditolak doa permohonan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa itu 5 malam tersebut? Saur Kanjeng Nabi, Lailatul Jum'ah, wa awwalul lailah min Rajab, wa lailatul nisfi min Sya'ban, wa lailatul Idain. Saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya eta malam Jumat, malam pertama di bulan Rajab, malam pertengahan tanggal 15 di bulan Sya'ban, dan 2 malam di malam Id, yaitu Idul Fitri dan Idul Adha. Maka alhamdulillah urang ayeuna aya di malam Jumat, ieu malam mustajab. Ia di bulan-bulan anu di mana ku saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rajab syahrullah. Rajab adalah bulannya Allah, dan Sya'ban syahri, bulan Sya'ban bulanku, saur Kanjeng Nabi. Dan Ramadan syahru ummati, dan bulan Ramadan adalah bulan daripada umatku. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam dari bulan ini Rasulullah selalu memanjatkan doa yang tadi kita sama-sama baca, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Kunaon berurutan, kunaon Kanjeng Nabi ngadoana Allahumma barik lana fi Rajab heula, terus kakarak Sya'ban anu di akhir bulan Ramadan, karena kemuliaan ieu sesuai dengan urutanna. Kemuliaan bulan Rajab ada di awal permulaannya. Awalul lailah min Rajab, saur Kanjeng Nabi. Di antara malam yang mustajab, permohonan doa seorang hamba kepada Tuhan Allah Subhanahu wa taala di malam pertama di bulan Rajab. Makanya Allahumma barik lana fi Rajaba di awal. Tapi lamun di bulan Sya'ban aya di pertengahan. Anu kadua, kunaon? Karena kemuliaan di bulan Sya'ban ieu ayana sanes di awal, tapi di pertengahan. Makanya di Masjid Al-Mustafa Bantar Jati Kaum masih kada yang mengatusnya, bakaina nya kebiasaan ngaos surat Yasin 3 kali ya. Eta ngadoa diluaskeun rezekina, ngadoa dipanjangkeun umurna, ngadoa dijauhkan dari bala bencana, ngadoa apabila meninggal dunia diwafatkan dalam husnul khatimah. Ia adalah malam Lailatul Nisfi min Sya'ban. Saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara malam yang mustajab adalah pertengahan daripada bulan Sya'ban, yaitu tanggal 15 atau malam Lailatul Nisfi min Sya'ban. Adapun Ramadan di akhir, karena kemuliaan Ramadan bukan cuman di awal, bukan cuman di pertengahan, tapi yang paling utama di awakhir Ramadan, di akhir-akhir bulan Ramadan yang kita kenal dengan, yaitu malam-malam yang dikenal dengan malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Nah, adanya di akhir, makanya doana di akhir. Allahumma barik lana fi Rajaba di awal, wa Sya'bana di tengah, wa balighna Ramadana di akhir. Jelas tak kira-kira ya? Jelas ya? Nah, tadi Ustadz Opik nyarios, ieu bulan sanes bulan sembarangan, bulan Rajab. Bulan nyaeta di mana kita berada di malam Jumat, di malam tanggal 27 Rajab. Aya naon kejadianna di tanggal 27 Rajab teh Ustadz? Ternyata ia malam kejadian Lailatul Isra wal Mi'raj. Malam daripada Isra dan Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun orang hayang kenal Lailatul Isra wal Mi'raj teh, aya nu namina lamun dina Al-Qur'an teh asbabun nuzul. Sebab-sebab turunna ayat suci Al-Quran teh aya sebabna, teu sembarangan, aya sebabna kejadian turun ayat Al-Quran. Pas gitu namina asbabun
nuzul. Lamun dina hadis namina asbabul wurud. Ya, sebab-sebab keluarnya itu hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam karena juga kejadian-kejadian tertentu yang akhirnya diucapkan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam jadi hadis. Nah iya ya oke orang kudu terang ya sebab-sebab terjadina Isra Mi'raj teh kunaon. Ternyata Isra Mi'raj ya saur alim ulama merupakan yaitu al-minhah ba'dal minnah. Al-minhah ba'dal mihnah. Coba bayangkan. Al-minhah ba'dal mihnah. Bedana mim, nun, ha tak marbutoh. Aya deui mim, ha, nun tak marbutoh. Jadi malam Isra Mi'raj teh disebabkan karena sebab naon? Karena sebab ada mihnah, ujian di Allah Subhanahu wa taala. Ada perkara yang bikin duka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu setelah ujian tersebut dilewati oleh Nabi, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam diberikan minhah, anugerah, pemberian, hadiah dari Allah Subhanahu wa taala. Aya naon ujianna? Ternyata di tahun tersebut sebelum hijrah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dijuluki dengan Amul Huzun, tahun kesedihan. Kunaon sedih? Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ditinggal wafat, meninggal dunia oleh pamannya yang bernama Abu Thalib. Lamun tiasa mah orang Bantar teh kaum, lamun nyarios Abu Thalib teh kuduna nganggo Sayyidina Abu Thalib. Kunaon Sayyidina Abu Thalib? Karena Sayyidina Abu Thalib ya, menurut alim ulama eta sudah beriman ke Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walaupun tidak menyatakan Islamnya, tapi dia beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga aya seorang ulama di kota Mekah namina Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, ngarang kitab Asnal Matolib fi Najati Abi Thalib. Asnal Matolib menjelaskan tentang keselamatan paman Rasulullah yang bernama Abu Thalib. Di situ beliau mengutarakan kurang lebih 30 hadis yang menjelaskan tentang keselamatan paman Rasul sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abu Thalib radhiyallahu taala anhu. Jadi ia Abu Thalib teh pimpinana kota Mekah kaum Quraisy. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam lamun keur berdakwah ya tak aya jalmi anu macam-macam ka Rasulullah. Anu bade macam-macam ka Rasulullah ditugangna Abu Thalib. Ayo sia rek naon? Rek naon ieu? Keponakan aing ieu. Rek naon? Cicing. Teu wani. Aya saha? Aya Abu Thalib. Abu Thalibna wafat. Ternyata bukan cuma wafat Abu Thalib, disusul juga dengan kematian daripada istri tercinta beliau, Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu taala anha. Ia Sayyidatuna Khadijatul Kubra luar biasa perjuangannya dari mulai pertama Rasul sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu seorang istri yang solehah. Lihat bagaimana seorang istri ieu Sayyidah Khadijah nikah jeung Rasulullah teh lain awewe kere lain, tapi wanita saudagar kaya raya cantik jelita. Anjeuna seencan nikah san Rasulullah nikah heula dengan saudagar kaya raya. Anjeuna kaya beunghar nikah jeung orang beunghar. Lalaki anu pertama, nah ya suami pertama meninggal dunia, akhirna hartana pindah ke Sayyidah Khadijah. Lalu Sayyidah Khadijah nikah kedua kali jeung orang beunghar oge. Suami anu kedua wafat. Jadi kekayaanna pindah ke Sayyidah Khadijah 3 kali lipat eta kekayaanna Sayyidah Khadijah teh. Luar biasa. Ieu Sayyidah Khadijah ngadukung dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak aya jalmi anu paling beunghar melebihi beungharna Sayyidah Khadijah. Sampai-sampai sejarah mencatat 2/3 kekayaan kaum Quraisy dikuasai oleh Sayyidah Khadijatul Kubra. Sehingga sadayana orang-orang Quraisy teh
eta karyawana Sayyidah Khadijah. Lamun Sayyidah Khadijah gaduh balanjaan, ieu anu ngabelanjakeuna, anu ngadagangkeuna eta orang-orang Quraisy, karyawan-karyawana Sayyidah Khadijah. Jadi lamun misalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah teh, teu aya nu macam-macam caricing we kieu. Bener? Arek ngalawan teu wani teh kunaon? Aduh ieu salakina majikan dia. Majikan kaula, salakina bos kaula ya, aduh geus cicing we gitu ya. Teu bisa ngawani kalawan we, teu bisa. Nah, ieu Sayyidah Khadijah wafat. Ustaz, ari nu ngaranna wafat mah biasa wae atuh, bener teh? Kabeh ge jelema pernah ditinggal wafat ku pasanganna, ku bapakna, ku mamangna geus biasa. Bahkan di Sumatera baru-baru ieu nya aya terjadi banjir bandang, bener teh? Di Aceh sampai satu keluarga bisa pupus 4 orang anakna sekaligus. Ibuna aya keneh. Anak-anakna saep opat-opatna. Lain masalah ditinggal wafat hungkul. Tapi ya masalahna Rasulullah mikirkeun dakwah. Lain mikirkeun wafatna, mikirkeun dakwah Islam. Lamun aya keneh Sayyidah Khadijah didukung dakwahna cek Mang Atus tadi teh. Lamun arek ngayakeun pangaosan aya nu nyumbang. Pangbeungharna, pangseueurna Sayyidah Khadijah anu nyumbang ka Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam dakwah. Lamun jalema ya arek macam-macam pangaosan Rasulullah arek naon? Dilarang, dikecam, di ultimatum ta anu wani kunaon? Aya Abu Thalib, ta anu wani caricing. Ieu teh aya dua-duana, waduh, mani kacida. Sangat ya, luar biasa perlawanan bangsa kaum Quraisy kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai aya riwayat, Bu. Aya riwayat, Pak. Ieu Sayyidah Khadijatul Kubra teh gaduh bumi caket jeung nanamina Ka'bah. Sehingga Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah salat yaitu menghadap Ka'bah, ibadah, tiba-tiba ya aya kaum Quraisy nu namina As bin Wa'il. As bin Wa'il ya emang luar biasa permusuhanna ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam gaduh putra nu namina Qasim. Wafat meninggal dunia. Rasul sallallahu alaihi wasallam gaduh putra deui nu namina Abdullah. Wafat meninggal dunia. Ketika kedua putra Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat meninggal dunia, maka ia As bin Wa'il membuli Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan perkataannya, Rasulullah abtar, Rasulullah terputus, Rasulullah teboga keturunan, Rasulullah aya nya jeung Nabi lamun geus wafat beak geus eueuh Nabi deui eueuh agama Islam. Eta dibuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap hari. Sampai akhirnya diturunkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna a'tayna fasalli li rabbika inna syani'aka huwal." Anu ngata-ngatai Rasul sallallahu alaihi wasallam terputus, anjeunna anu terputus lain Rasulullah. Luar biasa. Dibalas ke Allah Subhanahu wa taala. Ya As bin Wa'il ya. Lamun orang Idul Adha biasanya mencit naon tah? Mencit embeknya. Aya sapi tadi dia. Aya sapi. Eta kira-kira anu disate, anu dipotong, anu didahar ku urang teh dagingna apa jeroana kira-kira? Dagingna nya. Lamun jeroana biasa dipiceun, bener. Ieu kaum Mekah kabeneran mencit onta jeroana ya, nya anu di jerona ya. Kokotor hunggul ya. Eta dicokot ku As bin Wa'il. Rasulullah ditungguan iraha sujudna ya. Pas keur sujud karak naon? Ditaro eta nu namina jeroan onta teh di kepalana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Teu bisa hudang Rasulullah. Penuh dengan kotoran onta eta badanna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai berita ini sampai kepada Sayyidah Fatimah Zahra, putri Rasul sallallahu alaihi wasallam, dibejakeun tuh bapak anjeun keur dibuli cenah keur salat. Lumpat ieu Sayyidah Fatimah Zahra dibersihkeun badanna ieu nu namina ayahanda tercintana Rasul sallallahu alaihi wasallam seraya berkata, lamun cek urang mah nya, ya Allah Gusti mani kieu amat nya. Baheula mah keur aya indung teu kieu-kieu teuing. Teu aya Sayyidah Khadijah kudu jadi kieu Bapak. Baheula mah aya Mamang Abu Thalib
Mamang teh kieu amat dakwah teh gitu aja. Tapi lihat bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam menggembirakan putrinya dengan berkata, "Abasyiri, kabar gembira wahai Fatimah. Nanti agama daripada ayahmu ini akan sampai bukan cuma di kota Mekah, tapi sampai ke Romawi, sampai ke Persia." Bayangkan. Agama Rasulullah yang dihina di kota Mekah akan sampai ke negeri Romawi di Italia, sampai ke negeri Persia anu aya di negeri Iran teh. Dan ternyata terbukti bukan cuman Romawi, bukan cuman Persia, tapi juga Madinah, bahkan Mekah, serta Taif, bahkan seluruh jazirah Arab, sampai jazirah Afrika, sampai ke Eropa, sampai ke Amerika, sampai ke Asia Tenggara, sampai ke negeri Indonesia, dari mulai Sabang sampai Merauke, itu mengenal agama Islam, agama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Luar biasa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ditinggali ya kota Mekah, tidak bisa kondusif di dalam menerima dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Rasul sallallahu alaihi wasallam berangkat ke kota Taif. Ya, lamun anu pernah umroh pernah tak kira-kira ke Taif ya. Nah, Taif ya perjalanan dari kota Mekah sampai ke Taif teh kurang lebih 95 km. Bayangkan. Baraha 85 kilometer lempang suku Rasul sallallahu alaihi wasallam dari kota Mekah. Kunaon teu numpak nu namina kuda atawa onta, lamun numpak onta kanyahoan, oh Muhammad rek kabur ya. Hati-hati ya. Jagaan ya. Intai. Intelna bakal nenjok tah ka mana ya pergerakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu lempang weh jeung budakna Sayyidina Zaid bin Harithah radhiyallahu taala anhu. Lempang suku di Mekah sampai ke Taif. Nu aya lain tola al badru, bener teu? Lain tola al badru alaina, lain disambut ku Kanjeng Nabi teh, lain disambut Rasulullah. Tapi nu aya naon? Lain disambut tapi disambit. Lain tola al badru tapi dilempari batu. Luar biasa. Ari ustad mah datang tola al badru, bener. Oh, make marawis, make hadroh disambut, bener. Lamun Rasulullah mah dilempari batu, dilempari kotoran. Ya Allah, berdarah-darah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ditolak dakwahnya di kota Taif, balik deui ke kota Mekah dalam perjalanan yang mana sudah lelah, capek, ditolak, dilempari batu sampai berdarah-darah, kotor badannya dengan itu kotoran. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam beristirahat di daerah Qarnul Manazil. Tempat eta nu namina miqat nya, lamun di Madinah Bir Ali sebutna teh ya. Aya miqat oge nu namina ya eta nu tadi tah ya. Di tempat eta 45 km Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakarak jalan istirahat di Qarnul Manazil. Ketika istirahat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tempat kebun anggur milik daripada seorang yang bernama Utbah bin Rabi'ah dan Syaibah bin Rabi'ah. Dua-duanya orang kafir. Ningali Rasul sallallahu alaihi wasallam karunya oge. Karunya amat di jelemanya sampai ka kieu-kieu amat cenah. Akhirnya dipanggil teh. Sa budakna adas ka dia das. Tuh, bere tuh teh jelema tanya, karunya eta. Bere anggur, dicopot taku adas. Dari pepohonan kebun anggur teh. Ia diberekeun ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, dijamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika dijamu dipersilahkan makan anggur, Rasulullah ambil itu anggur lalu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kaget dia adas. Adas sih kaget. Ucapannya kok ieu aneh ya cenah cek adas. Kaula di dia bertahun-tahun jadi budak, can pernah aya jalmi nu ngomong kos kitu kecuali anjeun hungkul. Ieu anjeun saha ieu? Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam, ana Muhammad bin Abdullah. Saya ini adalah seorang nabi. Saya ini adalah seorang utusan Allah yang mana diperintahkan oleh Allah untuk membawakan agama Islam. Maka ini adalah salah satu ajarannya yang diajarkan kepada kami, yaitu apabila mau makan, mau minum baca Bismillahirrahmanirrahim.
minta izin heula ka Allah Subhanahu wa taala. Kaget ieu. Kaget. Ieu ucapan pernah diucapkan di kampung kaula. Di mana kampungna? Jauh cenah. Di kampung eta cenah cek ieu orang-orang di dinya geus paroho. Aya jelema anu soleh, anu dakwah di dinya. Saur Kanjeng Nabi, abdi terang tah. Daerah Inawa eta di daerah. Eta saudara abdi dalam kenabian. Namina Yunus bin Matta. Nabi Allah Yunus eta. Loh, bener eta Nabi Yunus. Eta akhi fin nubuwah. Itu adalah saudaraku di dalam kenabian. Luar biasa. Didinya karak sadar tak adas. Berarti sama ajaranna dengan nabi-nabi yang terdahulu. Asyhadu alla ilaha illallah wa annaka Muhammadan Rasulullah. Langsung syahadat. Luar biasa. Rasul sallallahu alaihi wasallam dakwah dilempari batu, tapi pas bagian ngadahar anggur maca bismillah asup Islam. Orang Islam kira-kira lamun dahar minum maca bismillah teh nya. Rasulullah ya ngaos bismillah orang asup Islam. Lihat bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam ujianna kos kitu. Makana Rasul sallallahu alaihi wasallam dihibur di bulan Rajab, malam 27 Rajab dihibur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Eta Allah Subhanahu wa taala sampai mengutus anu namina malaikat untuk menjemput Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu juga dibawakan itu yang namanya kendaraan buruk. Malaikat dan buruk, bayangkan. Ibaratnya nya 5 ibarat ya, Bu. Pak, ibarat ieu mah nya. Abdi diundang. Kusaha? Ku Gubernur Jawa Barat, Bapak aing, bener teh? Bapak aing KDM, bener teh? Kang Dedi ya diundang Ustaz teh. Arek naon? Ngisi Isra Mi'raj. Wah, lamun namina undangan, dimuliakeun tamu undangan teh. Pasti tah dikirim naon? Supir dari gubernur. Dibawakan naon? Mobil, bener teh? Mobil ge teu sembarangan. Mobil nu mahal, bener teh? Dipanteskeun ti gubernur ya. Berangkat ka mana? Ka Bandung, ka pendak jeung KDM atawa misalnya diundang ku Prabowo, ku presiden, berangkat ke Hambalang, diundang, dikirimkan supirna, dikirimkan mobilna. Nah pas kieu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dikirimkan malaikat, dikirimkan buruk ieu sejenis kendaraan yang mana lebih kecil daripada kuda tapi lebih besar daripada keledai. Jadi ieu tungganganna Rasul sallallahu alaihi wasallam dinamakan buruk dari kata barik. Naon barik teh? Bodas. Warnana putih. Makana buruk. Atau diambil dari kata buruk, barkun. Barkun ieu nantina kilat, halilintar. Karena jalannya cepat. Itu kecepatan melebihi daripada cahaya. Karena untuk menembus langit pertama itu dibutuhkan 4 juta tahun perjalanan cahaya. Baraha 4 juta tahun perjalanan cahaya. Kecepatan anu dibutuhkan untuk menembus langit pertama. Encan langit kedua, encan katilu sampai ke Sidratul Muntaha, luar biasa. Ieu Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam perjalananna henteu langsung direct. Ya lamun bahasa jelema zaman ayeuna mah naik pesawat teh naon ya? Langsung ke Jeddah apa ke Madinah ya? Langsung ke Jeddah direct. Berarti langsung. Langsung ke Bandara King Abdul Aziz di Madinah. Berarti ya direct langsung. Ieu mah henteu saat. Urang mah transit heula, bener teh? Transit heula. Transit di mana? Di Kuala Lumpur. Transit heula di mana? Di Doha. Transit heula di mana? Di Dubai. Kerak ke Jeddah. Nah, ini namanya transit. Nah Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj teh transit oge Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah transitna ieu anu luar biasana henteu langsung ka mana? Ka langit.
Di dalam Al-Quran disebutkan, nu tadi dibaca ku Mang Atos, surat khusus di dalam surat Al-Isra. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Ternyata kunaon Allah Subhanahu wa taala tutup dengan kata sami'un basir. Dia Allah yang maha mendengar. Ternyata nyambung naon? Nyambung dengan kejadian di Taif. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam istirahat, berdarah-darah badan Rasulullah, kotor dengan kotoran-kotoran yang dilemparkan oleh kaum Taif. Itu Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadu ke Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inni ashku ilaika da'fa quwwati wa qallat hillati wa hawani 'alan nas. Lihat bagaimana pengaduan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aku mengadukan kepadamu. Diadukan naon umat? Nah, anu ngelemparan batu. Lah, henteu. Rasulullah malah ngadu naon? Ya Allah, aku mengadu kepadamu kelemahan daripada kekuatanku ya Allah. Kekurangan daripada usaha dakwahku ya Allah. Aku mengadukan kepadamu kehinaanku di hadapan manusia ya Allah. Luar biasa tuh Nabi urang. Luar biasa. Ngaduanna kos kitu. Ngadu ka Allah teh ngadukeun. Mun urang ya. Lamun aya jelema nyakiti ka urang. Wah, urang sung ngadu, bener teu? Oh, tuh si bulan nya nyakiti hate urang yeuh. Geus beduk urang. Henteu cukup orang ngadu, naon? Naik status, bener? Naik status FB, naik status IG, naik status story, WhatsApp, haram jadah. Geuleuh aing, manehna kieu. Rasulullah henteu kitu. Ngadukeun keadaan anjeunna, lemahna anjeunna, kekurangan usaha anjeunna, kehinaan anjeunna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampai malaikat anu ngajagaan gunung nawarkeun ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, saya diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk yaitu namina bukit ya, dua bukit ya. Gunung Taif teh ya, di gunung teh aya dua gunung, dua bukit anu ngapit. Ieu lamun arek ya di naon? Di kitu teh. Beak tah kaum Taif teh. Dihimpit oleh gunung, dihimpit oleh dua bukit, paeh kabeh. Kira-kira, ieu mah kira-kira ya. Urang Bantarjati di Baledogan, ku urang Tonggoh misalna ieu mah nya. Misalna jeung Bantarjati Lebak misalna ieu ya, tawuran. Ditawaran dalam Bantarjati, Kang, rek moal Kang ya. Tugu kujang Kang diangkat ditimpahkan ke orang Bantarjati Tonggoh atau Bantarjati Lebak, kira-kira kumaha Kang? Lamun misalnya ustad dikitukeun, wah langsung jawab gaskeun, bener tuh? Gaskeun, beakeun. Tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam teu kitu, Bu. Teu kitu, Pak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon ngadua, Allahumma hdi qaumi fa innahum qaumun la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah, berikan petunjuk kepada kaumku, karena kaumku adalah orang-orang yang tidak tahu. Seandainya mereka tahu saya nabi, saya rasul, tidak mungkin mereka berbuat seperti itu. Tapi karena mereka tidak tahu, maka mereka menyakitiku. Mereka tidak beriman kepada Allah sekarang. Bapak-bapakna teu beriman ke Allah, anak mudana tidak beriman kepada Allah. Mungkin barangkali generasi yang berikutnya, anak mereka, cucu mereka, cicit mereka, ada yang akan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka alhamdulillah,
eta doana Rasul sallallahu alaihi wasallam anu luar biasa kitu digobul ku Allah Subhanahu wa taala sampai ka ayeuna ya kota Taif eta 100% semuanya orang muslim. 100% orang yang beriman. Sampai ayeuna ya jadi naon? Jadi taman wisata. Lamun jalmi umroh, jalmi haji, biasana wisata dana ka mana? Ka puncak. Puncakna orang Mekah eta aya di Taif. Oh, aya naon? Aya kereta gantung. Aya naon? Aya buah-buahan, macam-macam dijual di dinya. Bahkan kota Taif adalah salah satu kota yang tidak ada satu orang pun murtad ketika wafat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kota Taif melahirkan generasi-generasi hufadzul Quran, para penghafal Al-Quran. Bahkan di kota Taif ada makam kuburan sahabat Nabi, Habrul Ummah, Lisanul Quranun Natiq, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu dikuburkan di kota Taif. Ieu berkat naon? Berkatna doa Rasulullah sallallahu alaihi. Makanya Allah mulai firman dengan kata-kata Subhanalladzi, maha suci Allah. Kunaon make maha suci Allah? Make kalimat tasbih, kalimat pensucian, karena ini ada bahasa yang akan tidak masuk logika. Ini ada agama yang tidak bisa dilogiskan. Naon? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah, zat yang telah menjalankan hambanya dari Masjid Haram di kota Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Bayangkan, Allah Subhanahu wa taala menjalankan hambanya. Lamun jalama arek jalan kaki dari kota Mekah ke mana? Ke Palestina. Itu membutuhkan waktu perjalanan berangkat 1 bulan. Nanti pulang lagi dari Palestina ke kota Mekah, itu perjalanan 1 bulan. Berarti berangkat 1 bulan, pulang 1 bulan, berarti 2 bulan perjalanan. Ini Rasul sallallahu alaihi wasallam bisa menempuh dalam 1 malam. Bayangkan, dalam 1 malam. Kira-kira masuk logika teh Gus kieu? Iya, Allah Subhanahu wa taala sebutkan bi abdihi, dengan hambanya. Allah berangkatkan hambanya. Bayangkan, hamba di dia berarti mencakup ruh dan jasad, badan beserta jiwanya. Henteu ruhna hungkul, tapi berikut badannya juga. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam berangkat di malam hari dari kota Mekah ke Palestina, langsung naik ke atas langit sampai Sidratul Muntaha, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, lalu turun lagi ke bumi. Eta sampai disebutkan dina Maulid Ad-Dibai anu dibaca tadi tar dirawi tah. Summa arajuhu ilal arsh qabla an yabrudal farsh. Naon artina eta Ustaz? Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah Isra, perjalanan di malam hari dari kota Mekah ke kota Palestina, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu diberangkatkan naik ke atas langit, lalu dipulangkan lagi ke tempat tinggalnya di kota Mekah, di tempat pembaringannya, di tempat tidur Rasulullah yang mana masih hangat. Masih hangat keneh. Kira-kira Ustaz geus diuk ya? Ustaz Kudang. Kira-kira hangat kena ya? Kira-kira 1 menit masih kena hangat ke? 2 menit hangat kena te? Iya masih kena hangat. Rasulullah sudah balik lagi. Masuk akal te kira-kira kosnya? Lamun Ustaz ngomong, orang-orang Bantarjati, Ustaz ngimpi ya. Ngimpi ya Ustaz, ngimpi. Dari Depok, Masjid Nurul Mustafa Center, Ustaz kan DKM di situ. Berangkat ke mana? Ke Masjid Al-Mustafa Bantarjati Kaum. Tapi ngimpi terus dari mimpi ya, Ustadz langsung berangkat dari Al-Mustafa ke kota Mekah. Tapi ngimpi. Terus naik ke langit. Terus balik deui ke bumi, tapi ngimpi. Lamun ngimpi mah percaya teu? Ya percaya wae dari ngimpi, bener teu? Tapi ia secara badan dan jiwa berangkat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Karena naon? Karena diberangkatkan, bukan berangkat sendiri, tapi
Diberangkatkan. Yang memberangkatkan siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibaratnya ya di dia orang Bantarjati aya anu namina haji kosasih. Bener, aya di haji kosasih. Aya naon eta? Ongkos haji dikasih. Berarti naon? Tiketnya geus dibelikeun. Naon ieu Ustad? Tiket Garuda, tiket Emirat, tiket Etihad apa naon ieu? Oh, geus siap ieu mah Garuda Airways. Wah, alhamdulillah. Ka mana? Ka bandara. Geus disiapkeun hotelna, Hotel Hilton di hadapan daripada Masjidil Haram. Waduh. Hotelna Hotel Zamzam Tower. Waduh, di hadapan Masjidil Haram. Luar biasa. Wah, lengkap sadayana. Iya, Rasul sallallahu alaihi wasallam sudah dipersediakan semuanya. Diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aduh, teu ngarti sat. Geus kieu lah nah, gampang mah logika ieu nya. Aya sireum Bantarjati. Asup ka koper ustad arek berangkat haji. Ieu sireum asup kana koper. Diawawa tah koper ka bandara Soekarno-Hatta, diasupkeun ka pesawat berangkat sampai ka bandara Jeddah. Di Jeddah langsung ka Mekkah. Dibuka tah eta koper teh sampai di Mekkah. Ternyata sireumna anu di Bantarjati keluar. Kapanggih jeung sireum Arab. Ditanya ku sireum Arab, "Man anta? What's your name?" Orang Bantarjati bingung, biasa ngomong bahasa Sunda. Abdi teh sireum Bantarjati. Bantarjati di mana? Bantarjati teh di kota Bogor. Bogor teh di mana? Bogor teh salah satu kota di Jawa Barat. Jawa Barat itu di mana? Di Pulau Jawa. Pulau Jawa itu di mana? Di negeri Indonesia. Indonesia ada di mana? Di Asia Tenggara. Sampai ke Mekah, Timur Tengah. Bener. Kumaha carana? Teu nyaho cik sireum teh. Aing ge nang asup ka koper hunggul nyaho-nyaho di dieu cenah. Kos gitu ibaratnya diberangkatkan. Sehingga lamun orang make logika, emang kadang-kadang agama ieu teu bisa masuk logika. Bener teu? Coba ya. Urang hitut. Urang tiis bagal tiis ya kan ya. Udara tiis kan hitut we bener. Heeh. Geus kitu urang kiih oge. Kunaon? Sabab udarana tiis. Kacida ieu teh. Jadi kiih deui, bener teh? Kira-kira lamun orang Bantarjati hitut jeung kiih, kira-kira batal wudu teh? Kudu wudu deui teh? Kudu deui kan? Batal wudu kan? Hitut jeung kiih. Aya deui orang Bantarjati kawin. Terus naon? Berhubungan badan suami istri. Ieu 18 plus ya nya, budak leutik tong ngadenge ya nya. Sampai crot misalna ieu mah. Keluar air mani, keluar sperma. Atawa tong kitu dah, anak muda. Ya, anak muda kaum remaja mimpi basah. Hudang sare teh kunaon baseuh ye. Bodas, ngompol apa naon ieu teh. Mending baunya kos bau beklin gitu. Ieu teh namina naon? Air mani, mimpi basah. Ayeuna Ustad ngaros. Cai kiih najis apa henteu? Air mani, air sperma, cikal bakal manusia suci apa najis? Kunaon? Anu najis urang dititahna naon? Istinja hungkul jeung wudu, bener teu? Ari anu suci sperma kudu naon? Langsung kita salat. Teu bisa kudu naon? Kudu mandi heula. Kunaon anu suci jadi mandi, kunaon anu najis malah wudu hungkul. Kumaha ieu teh? Asup logika teh kira-kira? Henteu, tapi agama urang. Lamun orang arepan logika, kunaon? Iya misalnya ya dilogikakeun ya, oke, ayeuna logika. Dijawab ku alim ulama, lil masyaqqah, karena hikmahna. Naon hikmahna teh? Karena Allah tidak mau memberatkan kepada hambanya. Syariat Nabi tidak mau memberatkan kepada umatnya.
lamun orang setiap hitut, setiap orang wiwis kiih sapoe sapeting barakali kiih kudu mandi terus. Kumaha coba eta? Mandi deui, coba kertiis bener tak? Wah, keluar di kamar mandi lain jadi jalmi, naon? Jadi ikan mujair. Babasuhan terus, bener tak? Eta hikmahna luar biasa. Makana ieu perkara Isra Mi'raj ieu aya dina Al-Qur'an. Suratna surat Al-Isra. Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Qur'an setelah surat Al-Fatihah, surat Al-Baqarah. Naon ayatna? Alif Dalikal kitabula hudan lil. Itu adalah kitab yang tidak ada keraguan di dalamnya. Jadi lamun masih sebutkan di Al-Qur'an subhanalladzi asra bi 'abdihi, yakin ente. Percaya ente. Sebenarnya hudan lil muttaqin. Karena ini Al-Quran, kitabullah adalah petunjuk buat orang-orang yang bertakwa. Siapa mereka orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib, yaitu orang-orang yang percaya, beriman kepada hal yang gaib, yaitu apa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Kira-kira orang Bantarjati kaum pernah kapanggih Allah tuh? Pernah ningali Allah? Kunaon disembah? Eta make kana keyakinan. Jadi urang ieu lamun anu ngamina pernah kejadian Isra Mi'raj kudu percaya. Sebab Al-Imam Qadhi Iyad pengarang kitab Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa menyebutkan paling besarnya mukjizat Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an. Kunaon Al-Quran? Karena bisa dibaca sampai akhir zaman. Mujizat-mujizat yang lain berlalu dengan seiringnya waktu. Oh, Nabi Musa pernah membelah lautan. Emang ayana aya keneh? Kaya. Oh, Nabi Sulaiman pernah menguasai jin, manusia, bahkan binatang. Mana kerajaan Nabi Sulaiman ayana? Aya. Kaya. Oh, Nabi Isa pernah menyembuhkan orang buta. Nabi Isa pernah menyembuhkan orang yang penyakit lepra, orang yang tuli, bahkan orang mati dihidupkan lagi oleh Nabi Isa dengan mukjizatnya. Ayeuna mana? Mana ayeuna? Cahaya. Tapi Al-Qur'anul Karim sampai akhir zaman tetap ada. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Coba dipalsukeun hiji huruf we Al-Qur'an. Ya. Alhamdulillah, alhamdi we dikasrohkeun. Tanya hawan ieu, dicetakan mana ieu? Kuduna Al-Qur'an kieu alhamdi ieu. Kuduna alhamdu, harokatna teh bisa ditipu. Allah anu nurunkeun, Allah anu ngajagana. Tah eta Al-Qur'an. Anu kadua naon? Mukjizatna Rasulullah yang terbesar setelah Al-Qur'an, saur Qadhi Iyad, ieu Isra Mi'rajna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kunaon? Karena di dalam Isra Mi'raj ada cerita-cerita yang sangat luar biasa. Ieu lamun dicaritakeun panjang oge Mang Opik ya. Satu topik ya. Bisa sampai ka subuh ieu. Orang singket we nya. Eta Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika naik buraq, ketika melewati kota Madinah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh turun ya Rasulullah. Sholli katanya. Salat di sini ya Rasulullah. Enggeus, turun salat. Ditanya, "Naon ieu teh wahai Jibril?" Ini adalah ardun thayyibah, ardun muhajarah. Ini adalah negeri thayyibah, Mekah sampingna aya Madinah. Madinah ieu baheula namina thayyibah, negeri yang baik. Negeri yang akan dijadikan tempat hijrahmu ya Rasulullah, penuh dengan pohon-pohon korma. Jadi Rasulullah geus nyaho ti heula saencan datang diberkahan. Sampai berangkat deui ke negeri Madian. Sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam disuruh turun ku malaikat Jibril, turun di dia Rasulullah. Kunaon? Ieu salat di tempat ieu ya Rasulullah.
Beres salat, aya naon di Jibril? Aya tangkal ya Rasulullah. Tangkal naon ieu teh wahai Jibril? Ieu tangkal tempat nyenderna Nabi Allah Musa anu diudag-udag ku Firaun, lompat sampai ke negeri Madian. Di tempat ieu nyender Nabi Allah Musa nyender hungkul. Nyender hungkul. Di titah naon Rasulullah? Di titah salat. Tabarukan, ngambil keberkahan sekaligus ibroh, pelajaran bahwasannya dakwah ini sampai dikejar-kejar, sampai mau dimatikan, tapi berjuang demi agama. Ini Nabi Allah Musa lari dari Firaun, istirahat kira-kira ya, lamun nyender emang bara bulan, bara tahun, bara minggu, bara poe, paling kesajam bener tuh. Lamun berhari-hari, oh jadi lumutan loh didinya, bener. Nyender hungkul, tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam disuruh ingat dia di tempat nyenderna kecapean Nabi Allah Musa alaihissalam. Tuh lihat. Bahkan Rasulullah sebelum ke Baitul Maqdis, Rasulullah ke Bethlehem. Naon teh Bethlehem teh? Tempat kelahiran Nabi Allah Isa alaihissalam. Disuruh turun, disuruh salat didinya. Tempat kelahiran daripada Nabi Allah Isa alaihi. Kira-kira ya mah kira-kira lamun aya orang Bantarjati ya berangkat ke mana? Ke Mekah. Oh, Rasulullah mendapatkan itu yang namanya wahyu di goa naon namina? Goa Hiro. Aduh, gua Hiro teh didinya Rasulullah yatakhannas ay yata'abbad. Hayang urang salat didinya, menang teu salat di gua Hiro? Menang teu kana naon? Nu penting ngadep kana kiblat ka Ka'bah. Saha nu rek ngalarang? Aya nu ngalarang? Tah ya. Ngaranna tabarrukan, ngambil berkahna Nabi sallallahu alaihi wasallam anu mana Rasulullah dititah tabarrukan oge ka nabi-nabi terdahulu. Tempat kelahiran Nabi Allah Isa, tempat bersenderna Nabi Allah Musa. Bahkan Rasulullah disuruh turun. Ketika naon? Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam melewati satu tempat, Rasulullah mencium wangi. Ieu seungit amat ya wahai Jibril. Naon ieu teh? Seungit naon wahai Jibril ieu? Oh, ieu kuburanna Masitoh. Siti Masyitoh. Naon Masyitoh teh dari kata mushtun. Bahasa Arabna mushtun teh sisir. Tukang nyisiran putra-putrina Fir'aun namina Masyitoh. Tapi Masyitoh beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia tak ketahuan beriman, maka dia disiksa dan dihukum mati oleh Fir'aun. Bahkan bukan cuma dirinya, tapi keluarganya sampai anak bayinya itu disiksa sampai mati dan dikuburkan. Eta kuburana ngaluarkeun wangi-wangian anu sangat wangi karena keimananna. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghargai seorang wanita, menghargai seorang ibu-ibu yang beriman, mempertahankan imannya sehingga akhirnya Rasul sallallahu alaihi wasallam bisa mencium wangi dari kuburannya seorang Masyitah. Luar biasa. Jadi banyak pelajaran-pelajaran yang terjadi di dalam Isra Mi'raj sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam di Baitul Maqdis, salat dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa taala seluruh para nabi, para rasul. Sampai Rasulullah jadi imamna didinya. Kabeh anbiya para rasul jadi makmum. Sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam keluar di Baitul Maqdis, diajak naik ke atas langit pertama, berjumpa dengan Nabi Allah Adam, berjumpa dengan Nabi Allah Isa dan Nabi Allah Yahya, berjumpa dengan Nabi Allah Idris, berjumpa dengan Nabi Allah Yusuf, berjumpa dengan Nabi Allah Harun, berjumpa dengan Nabi Allah Musa, berjumpa dengan Nabi Allah Ibrahim alaihim salam, sampai naik ke Sidratul Muntaha, berjumpa dengan Allah Subhanahu.
Iya peristiwa Isra Mi'raj lamun urang ceritakan satu persatuna panjang. Tapi puncakna ieu Allah Subhanahu wa taala berjumpa dengan kekasihna. Nabiullah Musa alaihissalam ketika sampai di lembah yang mana lembah tersebut dia diajak bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah perintahkan kepada Nabi Allah Musa tempat yang suci dititah naon ngalepaskan sandalna Nabi Allah Musa ketika diajak bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sampai di Sidratul Muntaha, Rasulullah dengan badannya, Rasulullah dengan bajunya, Rasulullah dengan sandalnya, melepaskan sandalnya, ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, "Pakai sandalmu wahai Nabiullah Muhammad." Dititah make sandal kekasihna Allah Subhanahu wa taala. Beda derajatna. Allah Subhanahu wa taala anu maha suci lagi maha tinggi berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan badannya, dengan ruhnya, dengan bajunya, bahkan dengan sandal-sandalnya. Sedangkan Nabi Allah Musa alaihissalam di tempat tinggalnya di Bukit Sinai, di situ Nabi Allah Musa bermunajat, Rabbi arini anzur ilaik. Ya Allah, perlihatkan kepada aku ingin memandang kepadamu. Maka Allah menjawab, qala lantarani, kamu tidak akan pernah bisa melihat aku. Walakin anzur ilal jabal, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Apabila engkau melihat kepada gunung, kau lihat kepada gunung saja. Apabila gunung tersebut masih tetap di tempatnya, tidak berubah, maka kau akan sanggup melihat aku. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lihat bagaimana ketika Allah menampakkan cahayanya, baru cahayanya Allah kepada gunung tersebut, itu yang namanya gunung langsung meledak, luluh lantah sampai menjadi berkeping-keping. Kaget Nabi Allah Musa sampai jatuh pingsan. Fakharra Musa sa'iqa, Nabi Musa pingsan. Iya caritana sampai kadinya titik. Benar tak? Berarti Nabi Allah Musa kapangi teh jeung Allah didinya. Kapangi teh pingsannya. Ternyata di dalam pingsanna Nabi Allah Musa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa? Dengan ruhnya, bukan dengan badannya. Sampai balik deui Nabi Allah Musa. Nabi Musa bisa berjumpa dengan Allah, tapi dengan ruhnya saja. Tapi dengan badan tidak bisa. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan badan dan ruhnya, sampai sandal-sandalnya, sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika berjumpa dengan Tuhannya, Rasulullah mengucapkan ucapan yang sering kita baca di waktu salat, at-tahiyyatul salawatu lillah. Dijawab ku Allah Subhanahu wa taala, assalamu alaika wa rahmatullahi. Luar biasa percakapan Allah dan Rasul. Lihat ketika Allah Subhanahu wa taala mengucapkan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan untukmu wahai Nabi, serta keberkahan dan rahmat kasih sayang Allah. Allah mengucapkan ke Rasulullah hungkul, tapi Rasulullah tepoho jeung umatna doa di alam dunia. Tepoho jeung orang Bantarjati. Rasul sallallahu alaihi wasallam mengucapkan naon? Assalamu alaina wa ala ibadillahi. Dibawa orang kabeh, disalamkan orang kabeh ke Allah Subhanahu wa taala di waktu peristiwa Isra Mi'raj. Berarti tandana naon ya hadirin? Nah anu kudu digaris bawahi di dia dina peringatan Isra Mi'raj teh. Tandana urang ieu
diingatkan hadiah ti Allah subhanahu wa ta'ala ka Rasul sallallahu alaihi wasallam nyaeta perintah salat. Rasulullah ningali setiap lapisan-lapisan langit ada 40.000 malaikat Allah subhanahu wa ta'ala yang mana bersaf-saf, setiap safnya ada 70.000. Bayangkan baraha eta safna 70.000, malaikatna 40.000. Ditinggali setiap 10 malaikat aya nu berdiri nangtong terus diuk-diuk, aya anu ruku terus tuh hudang-hudang. Kiamat ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala, ternyata ibadah iya dikumpulkan ke Allah subhanahu wa ta'ala hadiah jang umatna. Ini adalah ibadahnya para malaikat yang ada di atas langit sana untuk disamakan kita semua yang di alam bumi beserta para malaikat langit menyembah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Iya hadiah ya Allah subhanahu wa ta'ala ke umat Nabi nyaeta salat anu bara waktu 5 waktu, 50 apa 5 waktu? Tadina 50, di korting, di diskon, jadi berapa? 5, cobalah memastikan 50 waktu. Kos kumaha coba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, aing udang sare teh ada geus dah. Wudu heula salat ka masjid. Bener teh? Oke, alhamdulillah ya. Kopi ya Torabika luar biasa, kopi Liong Bulan, waduh luar biasa ya. Kopi kapal api ajib. Rokona Pak, waduh 234, waduh Ji Samsu bari ngarokok, bari ngopi suruput. Gitu kan. Biasanya kan terus gitu ya, kopi kor. Anak muda ternyata. Ngudud dibuleudkeun. Waduh, ini endah hirup teh. Ngadahar goreng cau isuk-isuk. Nah kira-kira. Kakara ngadahar sakali geus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ieu teh balik deui. Di pareuman tah. Kakarak bara isep ya. Salat. Balik deui, diteruskeun deui, dibakar deui. Tak. Waduh. Kakarak gimana ngerti apa di Allahu Akbar, Allahu Akbar kumaha. Salat deui, bayangkeun. Anu dagang kumaha Ustaz anu dagang? Boga roring door, Baheula mamah mau jualan di dia teh make roring door, gitu. Krek, bener teh? Kakarak dibuka ya, kerekek. Allahu Akbar, Allahu Akbar turunkeun deui, kerekek, berangkat ke masjid. Balik deui kayo dibuka deui kerekek. Dek dagang deui, lang meuli ieu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tah deui, kerekek deui terus we dibuka deui. Roring door rusak eta. Komo lu jualan make papan, aya papan ieu. Tulisanna 1 2 3 4 5, bener teh? Kakar dibuka bara papan ieu. 1 2 3 4. Allahu Akbar, Allahu Akbar, balik deui. Balik diteruskeun deui. Genap 7, 8, 9, Allahu Akbar, Allahu Akbar, balik deui. Ditutup deui, buka deui, tutup deui, berantakan tah hiji langsung salapan deui teh. Papan-papanna. Tapi lihat rahmatna Allah Subhanahu wa taala dibere ka urang 5 waktu hungkul, dikorting berkahna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anu 5 waktu jadi 50 waktu sarua, setiap 1 kali salat sama dengan 10. 5 kali salat berarti 50. Luar biasa pahalana. Ustaz hari salat makan capek. Capek. Hai orang hitung-hitungan ayeuna salat berapa menit kira-kira? Pak, berapa menit, Pak? Bu, berapa menit, Bu? 5. Oke, 5 menit. Cek ibu teh cenah. Berarti ya kaum pengikut kul huwallahu ahad inna atoina ya. Karena 5 menit. Tapi lamun misalnya salat subuh jadi 2 rakaat leuwih deui tah. Pasti kurang deui tah. Kurang ti 5 menit tah. Oke dah 5 menit. Ayo. 5 menit 1 kali salat. Aya berapa kali salat urang sampai sapeting? 5 kali 5 baraha? 25 menit hungkul. Sisana baraha 24 jam dikurangi 25 baraha?
23 jam 35 menit bebas. Arek dahar, arek minum, arek main HP, arek nonton TV, arek nonton Netflix, arek nonton drakor, arek nonton agak lain, arek naon, arek wah terserah, arek main ML, arek nonton PUBG, arek nonton naon weh terserah, arek gawe, arek sakola terserah. Allah ngan minta unggul 25 tapi ditinggali didinya. Loba anu ninggalkeun teu? Yuk sampai kapeting yuk hadir kabeh. Rame teh ya. Kira-kira sholat subuh rame keneh teh nya? Mangatos. Rame keneh teh kira-kira kos kieu teh kira-kira ya. Oh insyaallah orang Bantarjati mah rame nya. Rame luar biasa Bantarjati. Santos Isra Mi'raj ya, semangat deui sadana, bener teh? Tapi anu luar biasa na ieu salat mi'rajna urang. Mi'rajna orang ke Allah Subhanahu wa taala. Dinu kudu digaris bawahi. Rasulullah sedang dirundung duka, sedang sedih, dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala, diperlihatkan kerajaan langit, diperlihatkan neraka, diperlihatkan surga sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dimi'rajkan. Bahkan kita disebut oleh Nabi SAW di hadapan Allah, assalamu alaina wa ala ibadillahi. Berarti orang oge tiasa mi'raj. Orang bisa berjumpa dengan Allah. Di mana? Di waktu salat, Bu, Pak. Di waktu salat kita mengadu kepada Tuhan kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu lah wahai Allah kami menyembah. Hanya kepadamu lah wahai Allah kami meminta pertolongan. Makanya orang lamun kersedih, kersusah, naon diajarkan ku Allah Subhanahu wa taala, wasta'inu bisabri wassalah. Diajarkan ku Allah Subhanahu wa taala, jalani itu dengan sabar dan jalani itu dengan salat. Di waktu salat kita ngadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tingkatkan keyakinan kita, kita tingkatkan daripada keimanan kita. Kita hadapkan inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, hidupku, matiku, ibadahku semua hanya untuk Allah. Kurang janji di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah menciptakan kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa hanya untuk menyembah. Kita tidak disuruh bekerja oleh Allah. Kita tidak diwajibkan untuk usaha oleh Allah, tapi kita diwajibkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mengenal zat Tuhan kita, yang mana Allah Subhanahu wa taala yang maha agung, yang maha tinggi, memperlihatkan keajaiban-keajaiban untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mustahil, tidak mungkin tidak akan diberikan keajaiban tersebut kepada hamba-hambanya. Anu tadi si Adas, masih ingat cerita Adas? Anu di Taif, masih ingat kan? Eta si Adas gaduh Nabi di kampungna, Nabi Yunus bin Matta. Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda kieu, la tufaddiluni ala Yunus bin Matta. Jangan kau lebihkan aku, jangan kau muliakan aku melebihi daripada Nabi Allah Yunus putra daripada Matta. Ini Nabi Allah Yunus kunaon caritana? Nabi Allah Yunus itu di dalam cerita beliau dilemparkan daripada bahtera perahu di kegelapan malam masuk ke dalam kegelapan lautan. Lalu ada itu yang namanya ikan nun, ikan yang sangat besar, menelan Nabi Allah Yunus alaihi salam. Sehingga akhirnya Nabi Allah Yunus berada di dalam 3 kegelapan. Kegelapan malam, kegelapan lautan, kegelapan dalam perut ikan. Lihat bagaimana ucapan Nabi Allah Yunus di dalam perut ikan. Yang dia ucapkan hanya satu,
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Coba eta urang renungi coba ucapan Nabi Allah Yunus. La ilaha illa, tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali anta, engkau. Dalam bahasa kalau yang namanya anta, engkau, beda jeung gua, dia. Kenapa? Tidak ada di tempat. Tapi kalau anta, engkau, ayat di hadapan orang. Ayat ada anta, la ilaha illa, dalam perut ikan, dalam kegelapan lautan, dalam kegelapan malam, Nabi Allah Yunus bisa menghadirkan Tuhannya. La ilaha illa an, yakin anta ya Rabb, engkau berada di hadapanku wahai Allah. Subhanaka, maha suci engkau. Inni kuntu minadz zalimin, aku termasuk golongan orang mengakui daripada kesalahannya, mengakui daripada kekurangannya. Ini ajaran Nabi Allah Yunus. Sehingga Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa orang yang tertimpa musibah, tertimpa kesusahan, lalu dia membaca zikirnya Nabi Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina, ucapkan sebanyak 40 kali. Dalam kegelapan dia rapatkan matanya, dia hadirkan Tuhannya, insya Allah maka kesusahannya akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah berada di hadapan Allah, di langit, di Sidratul Muntaha, di arasnya Allah. Nabi Allah Yunus ada di bumi, dalam kegelapan lautan, kegelapan malam, kegelapan perut ikan. Tidak berbeda. Tuhan kita ada di langit, Tuhan kita ada di bumi, Tuhan kita ada di hadapan kita, Tuhan kita ada pada diri kita. Maka tingkatkan kembali keimanan kita, tingkatkan kembali keyakinan kita bahwasannya Rasulullah saja dihibur dengan Isra Mi'raj. Mustahil orang Bantarjati tidak dihibur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di tahun yang baru 2026, insya Allah yang hadir perayaan Isra Mi'raj akan dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang tahun lalu masih dalam keadaan sakit payah, maka tahun ini insya Allah sakitnya disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang tahun lalu rezekinya masih seret, masih susah, insya Allah di tahun ini berkahnya Isra Mi'raj dibukakan pintu-pintu rezeki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Diberkahkan rezeki kita insya Allah, diluaskan oleh Allah, dibanyakkan oleh Allah, diberikan kita rezeki yang halal, dijauhkan daripada yang haram. Insya Allah kita semua yang hadir pada malam hari oleh Allah, diampuni dosa-dosa orang tua kita, kakek buyut kita, saudara-saudara kita, tetangga-tetangga kita. Semoga orang-orang Bantarjati kaum semuanya dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ditingkatkan keyakinannya kepada Allah, dijadikan keyakinannya seperti Rasulullah, dihibur hatinya sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menghibur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka mari dengan perayaan Isra Mi'raj ini, jangan sampai kita pulang ke rumah kita dengan tangan kosong. Jangan sampai hati kita pulang ke rumah kita membawa daripada kekosongan. Isi hati kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, isi hati kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirkan Allah di dalam keseharian kita. Wujudkan Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam sanubari kita. Bahwasannya Allah mendengar ucapan kita, mengetahui daripada kesusahan kita. Maka ayo mari sama-sama kita
meningkatkan keimanan, meningkatkan ketakwaan, meningkatkan keyakinan kita bahwasanya kita bisa mi'raj seperti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalam salat kita jaga salat kita rajut hubungan baik kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita hadirkan Allah di negeri kita, di kampung kita, di masjid kita, di rumah kita. Insyaallah kita semua diamankan daripada mala bahaya, dari malapetaka, dari bencana. Insyaallah semuanya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijaga keimanan kita, dijaga kesehatan kita, dan semua yang hadir apabila meninggal dunia dimatikan dalam keadaan husnul, mengucapkan daripada kalimat tauhid la ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mari kita tundukkan kepala kita, kita hadirkan hati kita di malam yang mulia ini, perjumpaan Allah dengan kekasihnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita hadirkan hati kita, kita tundukkan kepala kita. Kita minta kepada zat yang menciptakan kita, Allah Subhanahu wa taala. Hajat-hajat kita yang sudah kita minta lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Hajat-hajat yang sedang kita minta sekarang kepada Allah Subhanahu wa taala. Hajat-hajat yang akan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala saat ini. Hajat-hajat yang kita pernah lupakan, ingat lagi, sebutkan di malam yang mulia ini. Kita hadirkan Allah di badan kita, di hati kita, di pikiran kita. Kita ucapkan hajat-hajat kita. Sebutkan satu persatu hajat kalian semua. Assalamualaikum khair. Ya Allah. Ala hadhihi niyah wa likul niyatin salihah wa ala man wasalafun salih wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil qabul wa ila hadratir Rasul bisiril al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Wasallallahu mabaril Fatihah wa karamatul Fatihah wa mujizatul Fatihah.
وسر الفاتحة ومن أنزل إليه الفاتحة وسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا معاملة أهل الخير وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأبداننا وأهلنا وذريتنا وأموالنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير ومتفضل كل خير ومعطي كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الصحة وأبواب القوة وأبواب المغفرة وأبواب الجنة وأبواب الرزق اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد واجبر أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد اللهم بارك لنا في رجب اللهم بارك لنا في رجب اللهم بارك لنا في رجب والشعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن ومع القبول والغفران وصلح كل شان يا عزيز يا رحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. قبول. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.